Si Salim? Itgedda. Nḍu-ya iḍes, nniɣ-as ad yaɣ ci n ṭṭur. Ic, nec da weḥdi. Nec ɛemmas a ǧiɣ weḥdi. Nec lebda aqa-yi ɣir ɛaceɣ. Iweṭṭaḥ, Lila, Salwa, kulci aqa da. Lebda ɣir ɛiceɣ nec. Stiqa ẓriɣ da kik d Ɛisa. Wah, netta lebda itaḥ itazeddaɣ da nittin lebda. Ẓuɣ kini ɣir kik d Ɛisa ar uqɛad. Wa qa nniɣ-ak netta itqeyyar da nittin, itqeyyar, itaḥ itas-d ussan melmi itraḥ wara melmi d-itas. Ɛerf d menwa Amaziɣ taki tegged. Wellah Si Salim, ira ssawaleɣ kini ca, netta lebda. Ira kik d Ɛisa ar ux, yak? Wah, ra qedda. Mani nnek d-iwali? Amensi waqila. Thella dak? Wah, marra marra. Aqa yiweḍ-d. La, wa tgem walu, ha? Ara kan ɣa nwji. Aqa-n gi ṭumubil. Wax. La wa tigget. Wax a baba. Sriɣ. Min din a tawmat? Labas. Inek? Wah, ira ac ɣreɣ ci ḥaja, maɣa? Ɛemmas ur ẓriɣ da. La ac uǧǧiɣ wussan itin. Zid msaman. Ṭṭfeɣ tameddit xa nniɣ-as ad senseɣ gi ṭunubil. Menwa wack ṣebḥent. Sens deg lxir. Tqadiɣ-c. A zi Buzyan, tatraca-nni yak? Wah, ta ǧi. Xẓer a ǧi, xẓer. Aqa siyya dak di jjenb, am wenni iɛdan. Yeɛni wenni i iteggen manaya aqa di jjenb. D netta mmi-s n ḥram, d netta. Xsed ad tinid d Ɛisa, yak? Nni uqa d ibeḥriyen. Ur ssnen belli rebḥar msara-s am rɣabt. Ameqqran itett ameẓyan. Saɛd. A Saɛd. I tuɣa tiwḍeḍ? Wellah ira shiɣ a yemma. Yemma d ca n tḥenjart. Nhar ma tesxarqeḍ xafi qa nec i c-d-ijjin. La yemma, ur din wa xli d icten. Uc messnem ɛlik din ic icten taf nniɣ-am-d. Qad cmuhiɣ ay. Jar-ay-d akka kemmi, d wa dja turzuḍ ca n temɣart. Niɣ texsed ac urzuɣ nnit. Ɛenda ca mmi tqeṣṣa akak. Tamɣart n ca tixḍaḍ nnit. Meḥdus ittemsamin da yemsan. Ad tixḍaɣ nnit a yemma. Maca ar xas ɣaṭ ad icem. Ax akira d ṣiḍ Ṛebbi a mmi. Tenni xaṭa ad iḍ ad ixas ura-nnec. Aqa twariɣ. Ad sriɣ akken uxxam ccɣel-aya. Yalla. Salim. Wa yak nniɣ-ak, xali Ɛisa tessned, mi itraḥ wara melmi d-ittas. Salim, xas ssneɣ illa ur-nec ɛemmi xalti. Acu ɣa k-teggeɣ ca. Inzi wa tessin bu tidet. Mri tessned tidet, di twalid mac nneɣni. Man tidet mi xef tessawaled? Tidet n tṛacciwin mi zi tgemma dinni? Ha? Niɣ tidet n tṛacciwin i tɣerseḍ? Niɣ n min tegged s dan ufra? Yemc Lhadi muhend ifni diki. Marra min tennid Lhadi ixwan. Illa tiṛacciwin. Ɣari lḥeqq ad yemmaɣ s tṛacciwin i tɣerseḍ. Ɣari bu lḥeqq. Yalla dɣya, yalla, yalla. Tusemma ura d cek taggdeḍ x tṛacciwin-inek, ha? Normal. Qam tcebk-nni. Waxxa Ɛisa, ɣak lḥeqq. Samḥ-ayi, ɣari bu lweqt. Ca testeqsiḍ? Min ɣa tusid? Nec tufid a zzuɣ testeqsiḍ. Ussa min ɣa tusid? La, xali Ɛisa, netta ɛizzeɣ xas aṭas. Kur tameddit itawi-d amensi. Ṣaḥḥtek. Salim. Cem mara xsed kidi ixdem deg labas. Wellah ma ɣari muckil. بارك الله فيك. Baba, harabat. Aqc-t-in ixeddem, leḥsab jar-aneɣ menbeɛd. Nɛam a baba. Iggwat. La. Inna wa hen-issin ci. Ijjan-iyi nec aqqa ad msamen. Iḍfar-in Samir s ṭṭumubil. 100 di 100 d nihni ɣarsen tiṛacciwin. Iwqeɛ iraḥ Salim ad ixza ma teqqas ca n tṛacca ǧirt-a. Aqa-t yusi-d. Walu. Ad ijjen ma teqqas-as tṛacca nhar-a. Seqsid ibeḥriyen marra. Ih. Ur cekkeɣ ɣir ẓrin iɛeqben At Kamil. Am nni ra xseɣ ad ac-iniɣ ura d nec. Mi agi mi ad teggen ci n ḥajet nneɣni. Wi d Ṛebbi teggen ci n teḥcict, niɣ ci ḥaragan. 100 di 100 ad teggen kulci. Maca wellah ma ḍfaɣ-ten leḥyat-nsen ar ten-ɣa-fḍḥeɣ. Umi ɣa ǧǧan nnubt n ḥeṭṭu nhar-a? Dayen. In ca Allah ad ten-ṭṭfeɣ ddan. Lmuhim, xwan s wa ɣa nẓa mani ɣa taweḍ tḥajet nniɣ-a, itxeṣṣa-aneɣ ad negg lijtimaɛ n lmekteb, ḥuma a nsewjed i lǧemɛa n lɛam i d-ikkan. Ma ṣafi, dɣi ɛda ɛamayen? Ih. Aqa-c twara d Buzyan ɣa iksin bandu. Ccuḥreɣ. La a imddukal, di lweqt-a cekkin neḥtaǧ aṭṭas. La, la, Buzyan. Ɣa ɛewwer, Allah yehdik. Maci kra xuṣ a ṣaḥbi. Ɛewwer. La, Ɛziz ɛla bal. Ɣas lḥeqq. Neccin neḥtaǧ di lweqt-a bezzaf. Ugar yallah tebda, Ɛziz ɛla bal. U ɛawed qa ura d ijjen zeg ibeḥriyen ma d iqbel ad yiri ḥedd nniḍen d ṛṛayes n lǧemɛiyya bra cekk. Waxxa d necc. Waxxa sidi, kid-sen ssiwreɣ. Xu kan tẓeǧǧed. Kah yalla. Alu? Min teqqaḍ? Melmi? Aqa usiɣ-d. Selmi tewḍeḍ di lqism. Ijj n twara imsarasen manaya? Ijj n twara aṭṭas zegwami. Tuɣ ca n twaratin tɛuqqa, ɣas xarabi tiri mliḥ. Waxxa. Ixṣṣa ad negg taḥalil-a, u xa nẓa min din. Twara ḥetta ṣṣeḥḥet-nnes tḍeɛf. Labud taḥalil a duktura, wa zemmreɣ a s-fkeɣ ddwa waha? Dri ufiɣ, maca wa nzemmar a nuc ddwa i ca n rehrak wa t-nessin. Xmi ɣa wjdent taḥalil, awi-yasen-d. Tiri ɣa rxir, ncallah. Cukran a duktura. Baba-k Salim. Amezruḍ ad ittru, Sidi Ṛebbi tkemmar xas. Mani ɣa yeffeɣ mzid s-geɣ taḥalil? Mzid s-geɣ ddwa? Si Buzyan. Aqa-neɣ da nemɛawen. Ay yemma ḥenna, mliɣ ad ffɣeɣ ixef n Ɛisa, wellah ma zeɛfeɣ seg ujeǧǧif. Wa tnɛeddi x tḥamuct, ha? Salima, waḥa nugur takas. Mani ugin ssbeɛ di tḥamuct, ak teffeɣ taɛfet. Sbuhri yenna-yi, netta tessa, baba-s Sihab, ca temɛawanen xafi. Imuɣa wa tejji di yemma taḥ tkemmel tɣuri-nnes? Waxxa msexxariq tiɣri ṣṣbeḥ. Ura d ccen. Qa waǧi tiɣri wa yeḥrin. Mac tegga taḥenjart ay ɣiɣan tazufrect. Mara ɣa nṭiq tgeǧǧim, ɣa jita taḥ tkemmel tɣuri-nnes. La, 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 nneɣ, la, la, wa zemmaɣ. Acuɣer i bu ttiqeɣ deg iwdan? Ma wa ẓriɣ cḥal maṣayeb i temsaran iḍ-a. Oui. Wad ma yella yella-nneɣ. Riɣ ma ɣa ixef-inu ca tuɣcem. Icem am cettit. Maɛlic a wetcma. Iwa qamay. Am lebda wah. Mec azekka bdiɣ ad xedmeɣ, aqi cwiya mliḥ. La taɛcaḍ-inu la. Udem-nnem wa yeqqar ca ya menni. Iwa qa ssent zura ixsan-inu min teɛna. Walu, yugi ad yegg rɛqel-nnes. Yeɛni ṭemmes ɛad. Ɣa wa tiwid ɣa sidi Mexfi ad izuɛ, qqan mliḥ irayaḥ. Aywa Faḍima. Wa d iqqar la ur icem tameddi min ayen rayaḥ. Yeqqim am rexbar. Aqa Mɛica Uzeggaɣ, tuɣa ɣas mmi-s, am rwa ncent. Wa yessiwir ak ḥedd, wa yetmun ak ḥedd. A tuɣa d ayes Allah yeḥfeḍ ini-s ad utmaḍ. Aɣa tiwid ɣa sidi Mexfi, tɣaṣi n jwiya ẓid d abarcan, aw ca yedwer axmi ɛemmas, a wellah ya mara wa truḥeḍ. Ad kkaɣ am dukčinu, qad tafet ṣabaḍ akk waḥed. Necc ad kkax ad as-ggex min ɣa icc. Cem iɛawen Ṛebbi. Ɛafak a Faṭima, tusid-d ɣari. Ya wellah ya weddi, wa d awal i di ɣa tinid. Ɣari. Jjiɣ cem di rxir. Ad txeyqed x tudert-nni xa tcahed qaɛ. Netta d ijj n tiggdi tennufar di bnadem daxer. Itqsiḥ xas ad t-yini niɣ ad t-iqbel. Uca itḥuza ixef-nnes maḥend ad iddar x tman n ddunect. Manaya wa ǧi ca d rɛyaḥ. Manaya d tawra n bnadem ɣa daxel n ixef-nnes. Ara Buzyan. Ɣari rexbar tehrec yeddi-c, uca ɣas ḥemri ḥda ca n lḥajet aqida. Wa qqan-as a Musa Ɛisa. Mara tɣeced isem ɛeṣnif, nekk necɛak lɣelṭ ameqqran. Wa jari dak icc meḥsub imɣar. Wa ittuɛzeb bu tjaǧǧit. Qa wellah ma nci ɣar-sent iraccawin wala ci n yijjen zeg yinni-inu. Buzyan. Acu zzuɣ ad tili daki di xu ɣezdis-inu. Min d ajdin dahan mara ggiɣ da rrayes xu aɣerrabu n Saɛd. Manaya qa. Ijj n yira f lḥanan ijj qa d-ikkana. Semceḥ ttman-s. Ad usiɣ bu d busaɣ. Maɛlik wa ssedḥiɣ cwa tirin d wlad ad iṭennec-k. Maca ufi di uɣerrabu ɣ mu bucquf cnawec-k. Turid marra mani tegged, ɛad xas txeṣṣed. Maɛlic, wa xik teggiɣ ca, ssneɣ min di ddid. Semɛawen ɣas tɣaddu. Mneɛ. Ksiɣ fi 8 hennec, wa xseɣ ad ṭṭfeɣ rrcwet. Mneɛ, mecwi. Nniɣ-ac ksiɣ fi 8 hennec. Iwa, aqc. Siɣ ɣac d-fus cek walu. Maca, da ɣa tendemmed. Buzyan, nniɣ-ak azzu bnadem-mi. Ineqq bnadem igga kis ɣer ɛzaz. Ixs ad iwcca n ifrankaten, u ixs ad k-ixdem deg uɣerrabu n Saɛd Rrayes ɛad. Icc, min twariḍ deg iman-ay? Twariɣ Sidna Yuzzu ad iyi-ibehder. Wa ǧayenni wa. Ixs ad aneɣ yebda ḥuma ad aneɣ yaẓ ad taf ad igman ixs. Ixni wa yufi wa iɣar. Illa nec. Ixs ad yaẓ nec zik. Min zi yessen min ɣar isukkid. Da tuxa-k bnadem-nni. Ini, min ɣa negg di lijtimaɛ lmekteb? Ad nessewjed lijtimaɛ lɛam, nxeẓẓer melmi t-ɣa negg. Ad taf ad nessewjed taqrir ladabi, taqrir lmali, aqc min ɣa negg. Maca awal-nni tuɣ tenniḍ ɣa ttut. Cekk ɣa yeqqim d rrayes-nneɣ. Wa ǧi zi ca a Buzyan-nneɣ. Wellah ila weḥreɣ. La, la, walu. Ya cekk, ya nec ad sbeddeɣ zi rebḥa qa, ra tɣeccaw ca ɣas-nit. Qa ttamarin a yemma ixṣṣa ad ten-kemmreɣ. Iwa ggiten wid am-yekksen. Maca ṣṣdaɛ-a tagi ad iyi-ijj ad rekzeɣ. Qa tṣeddaɛed ajeǧǧif-nnem wa ak-tɣuri-ya. Aseggas-a d aneggaru-nnem wa ɣa mani ɣa taḥeḍ. Maɣ a yemma qa tiḥenjirin tijja-tent yemma-tsent ad aḥ ad kemmrent tiɣuri-nsent deg yinedda yugjen maɣa? Nec ɣari ijj n yeǧǧi waha wa zemma tejjeɣ ɣa taḥ weḥd-s ad telɛed i tindam. Maɣ nec a yemma ad aḥ ad telɛeɣ? Iwdan ggin am wuccnan. Mara ufin taḥenjart weḥd-s ur s-ttbiɛiden ḥuma yewḍent. Uccnan a yemma qa ǧǧan manima. Ur ssneɣ min teggeɣ, ɣa ittiq teggeɣ finu. Rebbi ad ixeǧǧi. Qa wellah ya mala wa dagi n ljamiɛa. Ya mi din traḥ ɣa ca n umcan ad tɣa. Amu texsed, sxiqi taḥenjart. Cek d lesbab. Mḥedd akid ittas-d xas lemɛawana ad tesseqneɛ, cek tani tcejjaɛ ɛad. Imi teggid a mummi. Qqim. Ixeṣṣ ad tawid Arbaṭ, as tegged ijj n ṛṛadyu. Maɣ, min daysen? Dri ssneɣ min dayes, iri uca ttekkiɣ Arbaṭ. Maɣ ɣari ttaḥalil-nni? Ur tbin bu ci n ḥajet, maca xseɣ ad kkseɣ ccek. Ad raḥeɣ ɣar Arbaṭ a dduktur ḥuma ad tekkes ccek. Qa wa ɣari min s ɣa raḥeɣ. Ugadeɣ yeǧǧ-ik, diri deg-s rehrak n iɛeffan, Allah yeḥfeḍ. Teqqaḍ a dduktura? Mani yeǧǧan, mecḥar bnadem ar icḥar ma mliḥ. Raja ad ak-wceɣ tawriqt ad ksida akid-k Arbaṭ. Ur tiri ɣar xir, ncallah. Xali Buzyan. Msa lxir a xali Buzyan. Xali Buzyan. Wa xali Buzyan. Balak inu. Nḍar aqedduḥ-nni ǧǧiɣ-k ara tecced ṣṣuppa. Wa dagi min ɣa yeccen a baba Ḥennu? Iḍhir ad teksib hemmi ɣa i tɣuri. Wa tɣuri fiɛlen teṣbeḥ a Salim. Maca ɛawed qa cwa cwa x ṣṣeḥḥet, wa ǧi yemmen. Nec ira xseɣ wa ad ak-t-iniɣ. Maca yenna-d Samir ira ixeṣṣ a xayi nɛed Malik uǧi d Salim. A mmi-s n leḥram. Min mi igga? Ur s-iggi walu. Sxabbir aqaydin. Baba, cula ma ira xseɣ ad ak-t-iniɣ. Maca ufiɣ iṭaḥ yanni deg-sent. Ur d-yewwet. Aqayda. La Salim, la. Twara-ta ad as-d-kkeɣ d tanewjuɣt. U bṣṣeḥ qa mara iɛawed ca n twara nniḍen, ad kis-d-kkeɣ nican. Qrib da yettṣeddaɛ a baba. Maca twara-ta iɛeyyeq. Nniɣ-ak deg lxuṭuba. Ruḥ-nni tattaf uzmaz zzak s iqqar. Wah. Aqa-c wada war ɛawed. A zzuɣ ad tessekkem yemma si sbiṭar. Maca qa tenɣem imcumen. Iri danit. Ad ak-s-nec drus n buḥber. Mizi ɣa yeddaw. Iwa thellat. Aqa-ckum din. Xali Buzyan? A xali Buzyan. Xali Buzyan, min ccɣel nnhar-a? Xali Buzyan, itxeyyeq-ic ḥedd nnhar-a? Xali Buzyan, xzar, xzar, xzar. Xzar xali Buzyan, manayen, xzar, xzar. Xzar manayen a xali Buzyan, xzar. Xzar. Xali Buzyan, itxeyyeq-ic ḥedd nnhar-a? Xali Buzyan, xzar, xzar, xzar. Xzar xali Buzyan, manayen, xzar, xzar. Xzar manayen a xali Buzyan, xzar. Min ɛejb-in a xali Buzyan? Nec ɛemmas ur ẓriɣ iserman mɣan qaɛ ctuyin ɣaneɣ daniti. Wa ɛad tmunin dart hač. Ya Malek, ɣas rḥkem meqqar. Tsemma ur ǧi xali Ɛisa i ɣarsen tiracwin, yak? Nec zeg mezgar ur ssneɣ ira ur ǧi xali Ɛisa i ɣarsen. Xali Ɛisa netta meskin d ijj tahrest taṣebḥant. Yeɛni wenni i iteggen manaya qa d ijjen. D netta, mmi-s n ḥram, d netta. Sdat tini d Ɛisa, yak? Mi tqad ay ǧi yeǧǧa učči lla. Maca di ca n rebḥar nniḍen wa čča deg wannu. Rebḥar-a d bnadem i s-iteggen marra min ixs. Qa ɣu tɛawadeɣ, d Ɛisa i iteggen manayenna. Ya ccwaɛti, winna namsa gaɛawed. Ar tilifun-inu. Wa c-ineffeɛ ca, wa d aqdim. Ad ac-t-aɣeɣ ca n ijjen ɛad mudirn u ḥsen zeg wa. Min teksib dihan? Taḥcict, yak? Wellah ma sqax manaya. Uzyan, Ama texsed ad tṣewwaḍ, qa d manay-nni c ɣa iɛerren tilid mliḥ, ḥsen zi mamec teddid rxu. Raḥ ad ɛermeɣ ibeḥriyen. Uzyan, xares g iddi c ihercen. D umaɣus i dik. Uzyan, tḥessed ɣari mliḥ. Qa di ddenya-ya wa c ineffeɛ ra d ijjen illa jjib-nnec. Amaɣus n tadda huc t ɣa iɛerren. Ma d Ɛellal, ma d Salim, ma. Ha? I lehlac n yiddi-c, min ɣa tafed ddwa? I taɣwa-nnec, min zi ɣa tɣam? Ha? Uzyan. Qa rhadda wa c tiqqar d ijjen illa necc. Aqa-c ijjen 100000. Ḥseb-it d rɛabun i lɛalaqa ɣa yirin jar-aneɣ. Yalla. Ugadeɣ yeǧǧi-k diri deg-s rehrak n iɛeffan, Allah yeḥfeḍ. Teqqar a dduktura? Mani ay yeǧǧan, cḥal ma d mari, cḥal ma mliḥ. Wi tufiḍ manaya a uma? Tnafer-nni n Rebḥa, inni Ḥafiḍ qa wa yeẓri-ten Buzyan. Ḥna ur c-tesriɣ awal. Ctra tandra. Ibeḥriyen ufin wi d asen-iɣarsen tiracciwin. Qa d Ɛisa niɣ lla? Lla, d tnafer n Rebḥa, ɛezzun-as cen iserman. Ad iḥfeḍ Rebbi wa. Balak titmir qanamma. Tafrga farṭam ɣak Ɛisa. Cqa Ɛwatiq. Ɛisa-nni xaṭar. Bac nnan-ayi Buzyan izra tnafer. Iwa, izra-t. Smzaɣ ntiq neccin qa tnin. Tnafer zgami ǧǧan ǧǧan. Lista, lista, dfeɛ, dfeɛ, dfeɛ. Sarḥ, sarḥ, sarḥ. Ict, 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 ict. Wallah ma d xali Ɛisa i iɣarsen tiracwin. Mi tenna malak ɣas lḥeqq. D iselman imeqqranen tnin i iɣarsen tiracwin. Waḥed neẓra-ten d xali Buzyan. Seqqac-k a Mujjiḍa, maci win ɣa manaya, ha? Ɣas lḥeqq, amec tenna malak. Yenna d lmuhim neẓra ca iselman d imeqqranen tennḍen. Maca banna yeččna wi d tnafer-nni n lebḥar. Min teqqaḍ a Buzyan? Min iqqa nican. Amux d akum-nniɣ d tiracciwin ay ɣarsisent userman mɣan. Umi yagi mya d tnafer. Ukta ukta umi nẓra Ɛisa i Buzyan. Zuma da tinim tiracciwin-a ɣarsent-tent tnafer, ha? Uǧibu d Ɛisa. Wallah ila d Ɛisa i iɣarsen tiracciwin-a. Ḥimna d bab-s ɣas ustaz ilmuya. Niɣ lla a Buzyan, siwel. Buzyan iẓra tnafer s tiṭṭawin-nnes. Malak inu teɣra xasent, tenna-c nitni ɣarsen tiracciwin ḥuma ad ccen iserman, a Salim. Amma Ɛisa wa ɣar-neɣ xas bu ddalil. Txissa rxu ad nẓar lḥell aqci d tnafer-ayina, ha. Ma Ɛisa nfeḍḍ akis. Nec qa teggeɣ cwayt n tazut g manaya. Maca ḍaruri ixeṣṣ-aneɣ ad naf ci n ṭṭariqa mi zi ɣa nazzer x nnigrut. Nniɣ-akum, mayemmi wa tennim ara, niɣ ad nɣ ucacin hna. Memnuɛ. Mizi Lmeɣrib déjà isinya ijj n littifaqiyya imenneɛ dags tigemra niɣ timenɣiwt g iserman-ayana. Tura ixcem tazut g manaya mliḥ, ha? Wa d ttaxeṣṣuṣ-inu. Manaya yeqqar da yut uzeǧǧig. Tqa malak ɣas lḥeqq a Salim. Nekkes amnus, narr-d amnus. Smdum ɣayniɣ. Inɣ ad cen ccɣer ɣas iraḥ. Malak inu raja iqawsiḍ. Buzyan, qim, qim. Ira texsed ad yi-tesseqsid x ca n lḥaǧt, uyac? Wa tɣuzzuɣ akik ssiwreɣ cwayt. Waxxa beɛda yeǧǧi-c mac teqqim. Xas i tɣuzzuɣ ac ssiwreɣ. Ini uḍib tuɣa i Rrbaṭ seg ṛṛadyu. Rrbaṭ? Ṛṛadyu di Rrbaṭ, ma ɣa yumcana, wa d acu? Ṛṛadyu n ssaraṭan lla. Ssaraṭan. Ssaraṭan. Aywa, di ssaraṭan. Aywa, tarec ssaraṭan. Dayes icekk uḍbib. Ɛellal, sɣed ccin ɣer twas di ttemnit. Acqa wa ɣari ḥedd illa icekk. ɣa-k-iffeɣ walu a Buzyan-nneɣ. Necc min ɣari tizemmar a tent-ggeɣ. Ẓer mi zi ɣa yiwi ɣidci ɣar ḍḍbib. Waxxa. Cḥar c nnan ad ikellef manay-nni? Infirmier tenna-yi ṛṛadyu-nni yessekwa ca uzgen melyun. Nit xas imesrayen nneɣnit, walu walu 800 alf, melyun. Buzyan-nneɣ. Wellah a uma ima ɛerrmeɣ lmiqdar-nni. Neh ma jiǧ d ɛell twariɣ kulci. Waxxa, qa necc ɣari 300 alf. Min iqqimen a t-id-nsmun x ibeḥriyen. Lla a Ɛellal. Nihni wa ntufin ixef-nsen, wa ǧǧi mayemmi ten ɣa nxewwec. Maɣar a Buzyan, maɣar? Qa mani wa ad iṣber. La, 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 ḥaḍu zuman nniḍen. Waxxa, a lḥaj, d-awiɣ 300 alf-nni beɛda. بارك الله فيك. Ad uzuɣ ca x gdar. Waxxa a Buzyan. Malak-inu qa traja-yi. Tinɛacin-inu ḥseb-itent nnec. Cca ad raḥeɣ a c-jjeɣ. Wa tettu ra a Buzyan, tucca ɣarneɣ lijtimaɛ n ljemɛiyya ɣ 4. Waxxa, a c-iɛawen Ṛebbi. Ad icafeɛ Ṛebbi. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Ḥafiḍ. Ɣur-neɣ? Ɛafak, kcit gi lweqt. Min ɛnan-inu? Wellah ma ssneɣ. Teẓrit tinna s mi skareɣ uɣembub. Ur tcekked gi ḥedd cek? La walu. Wa bu lɛada wa kcin ḥedd. Ɛisa. Ur tḍenniɣ ca ad yaweḍ amani. Tessned kulci tig-wenni. Ssen zi mani c-tebɛen. Usiɣ-d ma n-tazzreɣ tebɛeɣ-ten-d. Tazzred? Ma tazzreɣ uha. Xcir ad tqeyyireɣ tazzreɣ, icir di yamir xas ad d-dewreɣ ɛwiṭa. Yalla, yalla. Ira ddnafer tiɛyan gi rebḥa. Ɛrayen ira tḥafen xas. Ira nnufan. Bḍant ɛawed. Salim, meccuwen, ma teɛjibek? Ula d cfun daki ddnafer n rbar. Yak labas. Cfun daki ccicem kan. Ira xas ad wten. Tnayen yid-sen qaṭɛen ya balaḍ irus iquba. Maɛlik ur teǧǧiḍ Ḥafiḍ ad tafed sennay. Manaya ira wa ɣar-neɣ yeǧǧi danita. Ira xas cawin tilifun uyac. Yemken. U yemken d Ɛisa yessekk-iten ḥuma ad yessiggten. Nniɣ-ac? Mayemmi wa itiri d Samir ixs zzakin taqex min as-tgid am. Samir? Samir. Ṣafi, ṣafi, d netta. Irfen kubardi. Ccmat a ṣaḥbi. Hay, uca cḥal ar 300 alf frank. Min ɣa tafed nneɣnit a Buzyan? I tarwa-nnec min ɣa ccen? Mecḥar ɣa tekk i ǧict deg ddwa? Imar iɛeṭṭa da ismanin, Allah yeḥfeḍ. Mecḥar ca iqidden n tnɛacin? Ikridi n taddart. La, la, Buzyan, xerṣ mliḥ di mdicin n Ɛisa. Qa ɣas lḥeqq d netta i c-ɣ-ifken si lewḥir i di teǧǧid. Min ɣa yegg daɣ bu mec deg imeddukal-nnec? Ibeḥriyen, mamec ɣa daɣ akka xezzan? Ddurt ur teskwid walu. D walu di hiṭṭaw-nsen. Ktar tuɣa tekker tekka d Ɛisa. Maca ha Ɛisa ifullu wa iggi walu, tuɣa tḍermet waha. Ih, a Buzeyyan, tennuɣ-d wa tennuɣ cwit drus. Ḥafiḍ? Ḥafiḍ? Xali Buzeyyan? Aqa-yi xali Buzeyyan. Ma teẓrid Ɛisa? Xali Buzeyyan, mamec a nɛawed? Yak ddnafer neẓra-ten marra, ira-aneɣ din jmiɛ. Niɣ ad ɛeqbeɣ deg wawal-nnek ɛawed. La, la, ḥader ca twehmeḍ, Ǧamil. Iwa qa wellah ma ẓriɣ-t a xali Buzeyyan, ha ikemmel wa ssa d-ikki. Xali Buzeyyan, yak labas? Xali Buzeyyan, a s-iniɣ ci? Mani temserqan ibriden, dinni itemxumbur uxarez. Ktar mara mkur abrid itawi ɣa ijj n ṭṭarf zi min texsed. U ktar aṭas, mara mkur abrid itawi wa d-iterri. Ucki ixeṣṣ-ick labudd a t-ixḍar. U wa ɣak bu rweqt i ɣa tḍeyyɛed. Manaya, d ijj n wudem zeg wudmawen n tudert. Aqa-yi-d. Ira traɣid xay? Xseɣ a k-iniɣ a baba belli tannaya deg stage g icin uɣerrabu. Stage ay teǧi? Ixni issen ci ḥedd ad as-tini? Ur xak sxerriqeɣ, ur ssineɣ ḥedd. I cek, tessen ci n ḥedd ɣas c uɣerrabu mjehhez mneḍḍem? Necc ay yeǧǧa aɣerrabu i ssneɣ, wenni n Sɛed. Maca muḥal ma ad iqbel. Qa ssent nnit mayemmi yeǧǧi. Lmuhim, ad k-ssiwḍeɣ umnu si manaya. Manaya ḥseb-it xay. Ɛafak a baba-inu, ac k-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, in ca Llah. Amin a yeǧǧi, ulac. Wa d Ṛebbi ɣa mɛecci xwa. Iwa necc ad ḥeɣ a yeǧǧi. S ttisar. نشرتنا الجهوية تستمر، وتحديدا في الحسيمة، حيث أفاد شهود عيان أن البحارة شاهدوا دلافيل تحوم حول قواربهم في الميناء، ورجحوا أنها وراء تمزيق شباكهم. ويذكر أن بحارة المنطقة يعانون كثيرا من تعرض شباكهم للتمزيق، مما أدى إلى إفلاس بعضهم، فيما فضل البعض الآخر Nniɣ-ak a Ɛumar, ruxan d wid mechurin. Wa teẓrid Ɛisa? Wa si memmi Ɛisa. Atta smaḥ tma. Iwa siwel a Mḥend, wa d min ɣa iqeṣṣan. Ih, yax teddur darri deg umcan smaḥ, Allah yarḥmu. Wa nhra ma turjid. Qa tuɣa ci awar-inek. A Mḥend, ma teẓrid Ɛisa? Wa ẓriɣ ci. Ɣak tilifun-nnes? Ih. Acu ɣa ticceɣ ci? Ɛafak a Mḥend. الدفاع الحسني الجديدي بهدفين مقابل هدف واحد، وقد كان الفريق الجديدي هو السباق إلى التسجيل قبل أن يتمكن فريق شباب الريف الحسيمي من تعديل الكفة وإضافة هدف الفوز في الأنفاس الأخيرة من المباراة. Ad nraja cwiṭ Buzeyyan uca nebda. Ma ɣa d-yusi ci? Yufa Ɛisa. Maɣ min d-yiwin Buzyan ɣa Ɛisa? Tuɣa iseqsa xas. Iḍher illa yurzu-t yar ḍarri zeg umcan Smaɛel, Allah yarḥmu. U d Ṛebbi nebdet. Taneqqiḍt tamezgarut, usewjed n lǧemɛ lɛam. Tis tnayen, lmuckil n ddnafer i ɣaneɣ da ntati. Ci tbarid qber ma nnaqec nnuqṭa wis tnayen, ad taf Ḥafiḍ akidneɣ Malek, ḥuma a nẓa ma iḍewweḍ g lbeḥt-ines. I Malek mimmi? Qa ntat mta'ekked illa d ddnafer i ɣarsen tiracciwin. Ih, walakin ittsaba a neɣ-tini mu xas, d mimmi, d min yeɛna lḥal. Taneqqiḍt-a d taneggarut xenni xas nessiwer. Rux a nessiwer x usewjed n lǧemɛ lɛam. Buzyan, ca tzemreḍ lmeḥḍer. Xzar Salim ad ikellef. Necc cuḥreɣ. Wet may. Llah iḥsen ɛawen dayes, ɣas yeǧǧ tarec. Salim, azun lmeḥḍer-nni. Saɛd, qqim, qqim. Ḥder cwit. Aqa-yi xir a Ɛellan. Malek inu ttarran-as di lmeɛhed 9:30 di ca uɣerrabu ad yiri yemɣar, ijhez cwit mliḥ. Uca xarṣeɣ dak. Ya xir a Ɛellan, maɣ lla. Aɣerrabu, ḥseb-it am ccɣer-ik. U yeǧǧi-k qa d ɛizzeɣ xaneɣ. Uca s rraqem-inu s ad yetbarreḥ mimmi ad azzu. Allah yerḥem walidin. Barak Allah fik. Dunya ya xir a Ɛellan. Aqa-yi da melmi teḥraj ci n tḥajet. A zi Ɛellal, min tesrid ɣamya? Min mi tesrid? Din ca n lɛib? Ad tessekd Malek ad tegg stage g uɣerrabu n Ɛisa. Wah. Tamezwarut a Salim, aɣerrabu yessuyar-at Saɛd. Wis tnayen, manaya stage wah. Ikka yeɛdu wa din walu. Ick rux nit teggeḍ tiqet gi Saɛd. Yak mux ma iga rḥal qa netta d mmi-s n Ɛisa. Salim, necc teggiɣ tiqet g aǧǧi. Kkar nḥac ccɣer-nneɣ, kka. 16, 20. Ɛafak a Saɛd. Mara d azzu d ṣṣeḥ akid txedmeḍ d ṛṛayes, necc qa mada biyya qa-yi d ac-ɛawen. Lla, necc ḥdac bab cqec nḥac nniḍen. Waxxa Buzyan, cekkaɣ ɣaysen. Di caf Ṛebbi yeǧǧ-ik meskin. Amin. Ɛafak. Lli ɣari yesran iqa wa t-tikkun ad ggen lɛibad n Ɛisa. Ma ɣa-c tessiwreḍ qaɛ a xali Xamis, maca ɣa-k yesran. Yak cek kunni d walu qaɛ. Waxxa ssiwreɣ, wa ǧi ɣari ɣa yesren. Ick mi tessned ira ǧi bu xali Ɛisa iggin mana, yalla. Wa Ḥafiḍ. Qa xali Xamis d abeḥri d aqdim. Qa mri twariɣ d Ɛisa iggin mana, qa nniɣ-t. Hiya wac ka xali Xamis tessned imcumen n ddnafer mux gin? Ddnafer d iserman mɣan. Takwaḍ daysen ar 10 mitr n tuzeggaɣt. Tɛicen ɣas iserman. U nihnin daysen aṭas n markat. U teɛjib-asen ad irɛen. Tuɣa g ijj useggas tuɣa ttiraren ɣaneɣ dani tatit, maca rxet wa yeqqim ca. Qa xali d Malek neɣ xali Ɛellan netta tessen-iten. Winna kra uxa qa tessewjed-as, xezzar ma ɣas ad asen-tefk lmuckil. Malek? Ani tufa rebḥa nettat? Qa nettat wa teǧǧi ca tabḥrit. Iwa qa baba-s ad t-iɛawen. I xali Ɛellal d abeḥri niɣ lla? Ɛellal. Ɛellal mani yufa rebḥa? Qa netta yemma ɣa xrem wicet n rebḥa. Wellah ya mara wa d-usin ɣa xari-c xamis i ma deg nca. Waxa xari xamis, ini. Mara usin ɣa kiri, min d-asen ɣa tged? Min ɣa tged cek? Ta ndeh cfa zi rhad ixwan. Alu, necc d Buzeyyan. Ḥdajeɣ kik ssiwreɣ. Ar di ca n lfayda ad nessiwel. Wa din ca tefnara. Waxa sidi, ma yeǧǧi. Telfuḍ abrid, yalla. Mamec teqqim yeddi-c? Cwit wah. Si Ɛisa. 100000 wa di tqiddic, mḥend ad tuɣa ǧǧiɣ yarbeṭ-as g scanner. Xseɣ xas tḥeṭṭariɣ. Mca ḥdajed? Rxu xseɣ mryulu, mara din ca n rexbar wa yeḥri ad ḥdajeɣ ktar. Yusa-d. Maca ɣar-i ccerṭ. Tiri dar-is g umcan, Smaɛil ad t-iḥma Ṛebbi. Wa iɛedda deg yid Mḥend, nec wa zemmreɣ ad t-kkseɣ amcan. Tessawred nican? Kečč tuɣa iggeɣ deg Mḥend. Netta i d-t-yennan. Wa tqeṣṣaɣ kis wa tettɣiris nican. Acu xseɣ lmacakil ked ḥedd. Iwa d acu yenna Mebruk? Ad xerṣeɣ. Buzeyyan, wa ɣak bu lweqt i uxarreṣ. Yeddi-c teḥdaj ddwa rxu. Yalla. Qci melyun d uzyen. D uzyen melyun d arriɣalu-inu. بارك الله فيك. Yalla, ssiweḍ. Smed cɣini. Cek ɣda. Waxa, بارك الله فيك. Nniɣ-ac? Bɣiɣ ad tsamḥ ɛla smi tgid. Wa xef iteg ca a Si Ɛisa. الله يسامح. الله يجازيك. Alu, nec d Saɛd. Ahlan. Iyya, mreḥba bim ar yemma, azul. Waxxa, a ɣam d-aseɣ? Lla, ɛafak. Ad d-aseɣ g ṭṭaksi, waha. Wah, ssneɣ. Yallah. Slama. Salim, ma ɣ-teggi? La. الحمد لله. Tessned min ẓriɣ, niɣ? Ɣa siwer a Salim, siwer. Ggusaɣ-n ktar n lmufajaʾat. Buzeyyan iḍa-d zi ṭumubil n Ɛisa. Iwa? Lmuckila, Ɛisa iẓra-yi-d, waxxa yusi-d ibedd din s neɛmada, ḥuma a t-nẓar. Ixeṣṣ a tinid Ɛisa ixeṣṣ a nessen belli Buzeyyan aqa-t akis. Wa d ijj n message d ameqqran i neccin. Ssineɣ min issujad imcumen-nni qaɛ. Ix tesseqsid Buzeyyan? La walu. Miyagi mi iraḥ ad as-ittahin ɛacir ziɣ a igg ddwa iǧǧis. Ima ɣur-neɣ d-yusi ci neccin? Inna-t, maca ṭṭanas aṭas. Ɣa iraḥ ɣar Ɛisa. Ima netta melmi ziɣ ixeddem mani Buzeyyan? Wa ksib umnus, xa nessen kulci. Ssineɣ a Ɛisa Ɛellal. Buzeyyan ur t-iɛjib ci g ussan-a. Ya weddi, Allah yeḥsen ɛawen. Ayenni ɣa yini bnadem. أهلا ملاك. أهلا سي سعد. مرحبا بك. بارك الله فيك. Yak ma ɛeṭṭaɣ xak? لا، معليش. أهلا ملاك. أهلا سي سعد. مرحبا بك. بارك الله فيك. Yak ma ɛeṭṭaɣ xak? لا، معليش. Wa d ijj n ccaraf imɣayen. Awaḥ nqeɛɛed ad tsalid g uɣerrabu mi ɣa txedmed. Ad xedmeɣ qaɛ? La, la, stage waha. Samir uma. Malak iǧǧis n Ɛellal, ɣaneɣ teg stage g uɣerrabu. Stisna. Mana lleɛbat ay teggeḍ? Maɣa? Taɣza, taɣza tbuṣa xafi. Wellah ma tbuṣa. Taḥamuc zut teg stage waha. Marra min ɣa deg tsekkit. Hi baba ɣas rexbar? Aɣerrabu d nicci fi tsugan. U taḥamuc teg stage-ines. Wellah ḥuma nniɣ-as-t i baba. Iǧǧis n Ɛellal akin stage g uɣerrabu. Tazut teg lḥubb x uɛrur-nneɣ. Malak. Maɣa tugad? Saɛd, nec ur xseɣ wa ad akum-ggeɣ ṣṣdaɛ i lɛaila-nkum. U ɛawed nec azzuɣ ad tcawared baba-k d amezgaru. Maca nec azzuɣ a m-iniɣ belli. Saɛd, ɛafak. Cawer-it d amezgaru. Ruxni ta nẓa min ɣa negg. Waxxa, a m-ggeɣ rxaḍer. Maca qa ad am-d-raɣ ih. Malak. Samḥ-am. Wa din bu lmuckil. Alu baba. Mani teǧǧid ḥdac? Lla xseɣ ad nemẓar. Iwa mbeɛd. Mliḥ manaya. Ɛlic, jjit deg stage. Maca baba qa tennid iǧǧis n reɛdu-nneɣ. Allah yehdik a baba. Azzer xeccek niɣ zzay ixs azzer ɣennit. Sred ɣari, ay Abuhri, sred ɣari. Wa reɛdu-nnec rebda ssa da fih tɣa haddat, wa ǧǧix xas azred. Mayemmi xuc mi ma ssiwreɣ wa zzit g wawar-inu, mayemmi? Mayemmi c lhadi-inu, axmi, sed ɣari mi k-id-tfettaɣen, sed ɣari mi k-id-tfettaɣen, ma ɣa gi mamu, xec, ad awen-tabbiɣ ɛad zgi lxu. Ma ɣa gi mamu. Mara mi ɣa heggid ruḥ ked x Saɛd awi-t ɣa haddat. Yalla aqi da di haddat. Wa sed ɣari ruḥ ɣa Saɛd awi-t ɣari da. Aqi da di haddat, ɣa ruḥ, ɣa ruḥ. Iwa ruḥ. Wi k tessawaret? Ur fhamat-nni n mmi. Wenni d mmi-c ra ccek. Idis ɛla lwixt ida. Ṛebbi ar ifassen netta yuza xas yazzer. Wa fhimeɣ. Idis ɛellal. Tazut deg sṭaj g uɣerrabu n Saɛd. Mmi wa ixs. Wa ɣas rḥeqq. Iǧǧa ca ḥedd isermad reɛdu-nnes. Amcem a mmi. Xzam ɣa ɣef n umwaha. Idis ɛellal deg sṭaj. Ɣari niɣ wa ɣari. Allahumma ɣa nexdeg ḥsen. Xuzuz dɣa nbac amc umuntif. Iwa ruḥ awi-hen ɣak ɣa lbiru. Ssend illa n cemmisent-nni wa tqebbreɣ a ɣari d yasida. Hada min ɣa yeffɣen. Hiya rxut menɛad kidi taɣennant. Min tini taɣennant? Ssend illa mmisent-nni wa tqebbreɣ. Cuf, qa wenni d mmi. Am Samir am ḥedd nneɣni. Tattaddaḥ-inu, a ɣari d-yaf nhar-a tiwcca. Ɛawed min dayes. Ad yaswa, mi din dinni. D ur tessagad. Ussi min dayes n ufarid zi ssaɛa ɣa zdat. Ha, qem mi-ssncem. Taḍamust, qa numru 1. Wa ddwic mi ɣa yesbedden. Ca nfehmet qad wa Ṛebbi. Iwa ya Celbda tuɣa teqqaḍ i ɛellal, ɛellal igga ci ɣ-ssent mijja. Rxut ɛeẓẓuḍ yeǧǧi-s teg sṭaj ɣa mmi-c. Cuf, wa d ccɣer-inu. Ctin mani xezzaɣ din ma yetxarṣeḍ. Wa ǧbu amkenniw. Wa d ccɣer-inu cegg ddexxas. Lmuhim, mmisent-nni wa xsa buɣari hzaɣida. Ummi xas uḍiɣ di hmessi. Xni xaf isqan iɣella. Tawi ci lḥaǧa. Baba inu? Malak inu? Iwa. Ẓriḍ aɣerrabu n Saɛd? D amezgaru uɣerrabu, maci n Saɛd. Wissen ayen ur ẓriɣ ci. Unc nniɣ-as ixeṣṣ ad nessiwer ag baba-k. Ma ḥedd ur d-njebbed ṣṣdeɛ. Bravo xa ma yeǧǧi. Aqqam txarṣeḍ ḥsen zzay. Maca iḍher-ay-d ur yetxecci. I min zi tessned? Mi zi Samir mmi-s ur ixecci. Ur iraḥim neɣ ag Saɛd qqaɛ. Wa ma yeǧǧi cem teggid min xam. Tcamma ɣas nitni rux. Malak, traḥ tcin ɣer sṭaj? Traḥ, traḥ a Salim. Tazi Saɛd ad icawa baba-s wa. Ɛisa wallah ma d ixes. Ima ɣa wi txes? Izi ɣas akin neɣ lmacakil. Izi ikreh baba-m. Ikreh-aneɣ kulci. Izi tɛerqal-as lmacariɛ-ines. U ktar mi d am-yuqɛen i cem ag Samir. Acu twari ɣur iqabul? Mara ur inni ci lla, qa tesnira ɣas ci lḥaǧt g rɛeql-ines. Ɛisa d nec i t-issnen Ɛisa Ɛellal. Kulci ad iban ag rweqt. Baba, nec ad aḥeɣ. Jjiɣ-ckum g rxir. Waxxa yeǧǧi-c mɛawen Ṛebbi. Xak sxariq ɣa Ɛisa Ɛellal. Wallah ila ukdeɣ xas. Wak min zah gud a Salim. Malak inu tessen min tek. Mi d dana deg Buzyan dar-is x uɣerrabu n Saɛd. Imi mi Buzyan u ǧemḥent, ttuzem cḥal ak yukka. Caq yak ik a baba. Buzyan d iju tara s aṣebḥan. Ssiman-is d as-tekkar ṣṣbeḥt. Tuɣa yekkar itekka ɛḍayneɣ. Iṣbeḥ-nni wa ḥric wa d ithimma. Ithimma i nnfeɛ-inu ɣa igen zi ssiyasa-inu. Ma bla bla-nni tuɣa yeqqar amezwaru-nni, wa qqim ad as-tesrem. Lmuhim ad ibeɛɛed uɣerrabu-inu. Mi tgid ak-idis Ɛellal? Walu baba. Suda ɣa yesɛed sṭaj. Maca ẓer a Samira, tmenɣa akidi wa tuga. Nna imcawer ag baba-k d amezgaru. Teqḍeɛ d jahennama. Ɛemdac, jit ad teg stage. Iwa tas ad teg stage g uɣerrabu-inu. Maca netta tixba Saɛd. Saɛd nna? Tzemma tejjed ad tekk deg stage g uɣerrabu? I necc mimmi? Seqsa-t nettat. Ad tt-seqsiɣ. Arḥ duru. Ḥaqa yemma, min din? Mic yuɣan tresqed di tḥenjaḍ, tiniḍ qa ččent tḥamucin? Mic yuɣan a yemma, qa wa din walu. Umi qqaren wa din walu? Cettu ar ixecqa tmeṭṭut tbeddar ddikulur. Mana kulurit-a, min txawaḍ d mi, ma tbuhlid niɣ? Ma tessned wi c-iran-nni? Cek d mmi-s n Jamila. Ay, a yemma, qa ssneɣ. I mimmi day tresqed di tmesɛect-nni yeǧǧi s ubeḥri? Wellah ma tefhemt ci. Wa tettu illa necc i c-d-ijjin. Wellah ila direk d nican. Jji, jji tranquille. Wellah ya mara yenna c lbal-nnec ad tekked cek tḥenjaḍ. Acenɣ. Wa n leḥram, ɣas ma yeḍra cca, attayt wa ɣari, iruɣ min ɣa ccen iḥenjan, a bnaqes di rebḥa yaqa. اللهم إن هذا منكر. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ussan-nni ɣa nars uzeǧǧif qaɛ. اللهم لطفك. Ur tigget a aytma. Ixeṣṣ a nekk fus g ufus ḥuma nqeḍ x manaya. I melmi? Tuɣi ɣas neḍra cca. Lebda teqqa ma negga nekni wa neggim walu. Mani i taḥit mxumbur a Salim. Tidet tudert temxumber. Maca ur temxumber ca weḥd-s. Bnadem d netta i tt-issemxumbren. Mri wa n-ddin tiracciwin di rebḥa, iri qaɛ wa itemsiri manaya. Bnadem yeggar lfex-nni i yixef-nnes. Yendi tracca, rxu qa yetḥeṣer dayes. Ibeḥriyen msakin mxumbren di tracciwin-nsen am iserman. Wa d ijjen lqanun n ddula. Caḍ zeɛma is ɣa kkeɣ ssanitin ad raḥeɣ ɣer Leɛrayec. Ḥsen zi mara ffɣen xir. Allahumma qedder. A weddi, gger ɛqel-inek. Nɛerx-ak cciṭan. Ɣas lḥeqq a yuma ḥennu. Bnadem ixeṣṣ ad t-iḥḍa qbel ma tejra. Mara tejra, ṣafi, yekka g lmejra. Ma ula d cek ixeṣṣ ad tugad, niɣ? Cwa ɣa iman i ɣara. Ǧeddu ḍarri s uɣerrabu nsan. Ma yestwi d lexbar ya Mḥend? Inni Samir nu. Maca inni baba qa necc iga Buzyan d ṛṛayes. Wara nican? D mani nni ban ɣ inna baba. Min inna baba cammi? Tgid Buzyan d ṛṛayes uɣerrabu nsan. Ḍiya tmarit-nni d asent. Maca maɛlic, amecki amnec. Buzyan issen illa yegga lɣelṭ, yus-d ittari ssmeḥ. Ɛawed tiwet twehhem ɣa yeffeɣ lḥsen zi Buzyan. Ɣak lḥeqq, Buzyan d atarez d aṣebḥan. Wellah ya weddi. Alo, kidi. Alo, Buzyan. Ufid yallah nessawal xayk. Aqi min din. Oh, meskina. Wah, mecḥal ḥdajet? Wellah ya weddi. Ṣafi, win ittaḍḥ ɣer ban kulci t-id-sekkeɣ. La, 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 ddunya hani, a ṣaḥbi, ya weddi, wa. Buzyan meskin, yeḥdaj tinɛacin. Menɛen-as yelli-s di Rrbaṭ. Ɛla ḥsab ttaḥalil-nni, rradiwat-nni. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ixdem-ik nni wa yettambu ssamḥet ma. Qa ǧǧin ci ɣer-sen tiɣerciwin, ha? Lɣelṭ itewqiɛ a Ɛisa. Ibaḥriyen, Allah yeḥsen ɛawen daysen. Maɛlic a Ɛellal. Ad semɣareɣ ura nec ur-inu. Lḥemdulillah, uca mi teḍha tidet. Yalla. Samir-inu, baḥ nsket 8, yalla. Jaweb a Buzyan, jaweb. Maɣa, maɣa! Icmet-ic a yuma, icmet-ic. Jaweb ṣeḥḥa, jaweb. A menni, s uyenni d as-tennid i Buzyan qḍeɛ tilifun, ɣa tɛawed tessa cwit. Aqa-c tebdid ad tfehmed. I min tufid? Kulci yeḍha. Buzyan aqa-t akidi ticc ɣas tinɛacin, c ur teggeɣ walu. D ddnafer i ɣar-sen tiraccwin. Ruxa wa ɣakum illa tettam ssmaḥt. Ad jehdeɣ a baba. Qqim maci icten uca tiri d kemmini nican. Yalla, teffeɣ xas. Iwa sidi. Ac ɛawneɣ a sidi. C wa ɣar-seɣ bu tiraccwin, d ddnafer i tent-iɣarsen. Ufiɣ-t. Ad nɛawen ddnafer ɣa weɣras n traccwin. Mayemmi? Maḥend ibeḥriyen ad mellen ass-a xran, ad t-afen ccin nnig min nexs. Daren kulci ɣa ddnafer. Ula d ack d min nican. Ad ǧexxuɣ ad da pilikula. Nci tagi a xay-k tukka-s ccek. Ur das-tbarrḥeɣ ci. Mara wa xay-k sin cceṭṭaf ɣar d lmuckil. Ccmata-nni yeǧǧan. Mara nḍeɛf ar ddaraja-ya, ad taf nestahǧa ad nɣ-yaǧǧ. Qqim-aneɣ ɛad. Buzyan uxa yewwit. Ci ḥaja tetbeɛ-aneɣ nneɣni. Yestaɣel lmuckil-ines. Da ḥsen ɛawen bnadem iḍɛaf. Awddi ra d Buzyan dɣi yewḍa-yi s ufus. Mara immaren weɣras n traccwin ad taf ibeḥriyen ad xwan marra. Ad neqqim ɣa nec d cek. Qqim ar Ɛisa ṭṭawen-nnes. Rux-nni Ɛisa ad ig min ixs. Hay hay. Lebḥar yessim-aneɣ, yessemɣar-aneɣ. Wa ntejji ḥedd xas iɛedda. Iwa ssiwer ag Malika nekk ad sṭaj. Ɛad ira ɣa taf ci n lḥell i nnegrut-a. Baba, min c-yuɣin s uṣubbi-inek? La walu, a yeǧǧi, wa d-yuɣi walu. Twaliḍ ɣa cwiṭ n umnaswa. Wellah ila baba ra necc ksiɣ rhemm. Tufid-ayi zzux ṭṭbayeɛ n ddnafer, marka tidak-sen. Ur ssineɣ mi zi tɛicen, ur ssineɣ mi zi taggden. Qqim-aneɣ ɣa nexdem a yeǧǧi d ibarken. Ina qqan-asen nnigru. Dinni dagsen d iɛeffanen, fehmen aṭas. Trajan tracca ɣar ɣa tɛemma, uca hejjmen xas. Wellah ila mani teqsed zi uzeǧǧif a yeǧǧi. Wa nec wa ɣar-x izemman ci. Tufid ay tfekkaɣ g ij n lḥel maca ur ssineɣ. Qa nniɣ-as-t i lmudir, trajiɣ-t ad imcawar g lmes'ulin. Ix nniɣ a yeǧǧi, wala bud zeg umcawar. Iwa baba, qa tessned ira nettat wizarat ṣṣayd, nettat i yeǧǧan mes'ula x tgemra g rebḥar. S uya ixṣṣa lmes'ulin ḍaruri ad ssnen min itewqiɛen. Ix nniɣ a yeǧǧi, mux igga lḥell ad txarṣed? Ufiɣ belli ddnafer tesran aṭas, wa mux dak nniɣ, fehmen. Xa nniɣ-as ad nazzer x nnigru s ṣṣdeɛ. Ad nẓa ci n lmakinat teggent ṣṣdeɛ ijhed s wadday n waman, maḥend ad zag-sent yawer. Wa d ij lḥell d aṣebḥan a yeǧǧi. Maca mani ɣa naf macinat-a? Iwa qa s uya lmudir ixṣṣa ad iẓa g lwizara. Iwa maɣar a yeǧǧi wa tuxxaḍ sṭaj ɣa tejdar ɣa nfek imxumbaren n nnigru? Ura d necc am menni nniɣ a baba. Qṭaɛ tabiḥt-nni. Iqseḥ ṛṛay-nsen. Iwa ac-mɛawneɣ a yeǧǧi. بسم الله. Min tɣuri teqqared a ǧǧi-nna, wa c fhimeɣ. Ira zzu m iniɣ belli yeǧǧi-s n Ɛellal tusa-d tazzu ɣa itegg stage g uɣerrabu. Muḥal ma ad yexs baba-c. Baba yazzu. Samir i yeǧǧan u yazzu c. Mara yexs baba-c, tessen belli ad yini ca n ḥajet. Beɛda sami ad ac-teffeɣ ḥsen. I necc mimmi, qa tusa-d tazzu tegg stage wa. U zaydun, netta teḍher xas d ijj n teḥrant tabbaḥt u mṛebbiya. Hiya teɛjeb-ac tḥenjart. Ma yeḍra ḥedd a yemma? Ṣuya tɛeṣṣbeḍ? La, ur ɛeṣṣbeɣ ci. Ssneɣ a mmi la teɛjeb-ac. Maca wa tqejjiq, Allah yehdik. Qa twarid wi tt-yiran. Qa xmi tqarrbeḍ ɣer tmessi. Wa txeyyeq ca a mmi. Wa tiri ɣir xir ncallah. Aḥ ad reyḥeɣ cwi. لا والو. صافي ياك. Yu dduq-inu. U da bikkasan xrawa. Ad iqibun wala ɛici. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ɛawed mri ɣa waḍ iwi amkan Buzyan. Iri beɛda qa tawiɣ cwiṭ lbaraka, cwiṭ min ictaben. Awd ijj xak Buzyan di ttiqa. Ta d lqudra n Sidi Ṛebbi ta. Xeṣṣ a nẓa g lmes'ulin ad aneɣ-afen cufuɣ zi manaya. Yih. Malak inu tiwiḍ ɣa ijj lḥell. Ssekkent i lwizara qa trajna xas ndarnu. Ur di tennid walu a Ɛisa Ɛellal. Ya lɛad tennit malak inu. Tenna-c qa ddnafer ad ibarkan, mi zi d asent-raɣen Negroes. Tenna-c d iqeddacen, mi zi d asent-iɣit. Ssa mux igga lḥell ay tufa? Cin macinat, teggent cin nḥess s adu wa menca trekkwar zzasent Negro. Nexs ad aɣ-ɛawnen tiracciwin-nneɣ, lli ḥsen ɛawen wa ɣarneɣ ca. A weddi, qa manaya imɣar warǧi d ameẓyan. Neccin wa as-nzemmar ci weḥḥed-nneɣ. Ixeṣṣ cwiṭ n ṣṣber wala budd. Ḍaruri ma negg cin lbayan, bac ssulṭat ad ɣasent yiri lexbar, bac ad azunt cin lḥell i manaya. Yih, ɣak rḥeqq wah. Smenɣ akd a Salim. Tiwecca-ra ɣadi lmekteb a negg ijj lijtimaɛ. Ax. Ula neccin qa sent-d-aneɣ tracciwin. Ɛisa, ixenni cek turiḍ ca n lḥell i manaya? Wellah lɛaḍim, mɛik wa ǧǧiɣ menwa, wa ǧǧiɣ ijj n ddenfir tenneḍ di rebḥar. Ilaq ad ttɣimasen ijj ijj. Gi lastima. Cek lxir i ɣa-gneɣ tegged, huwa ad tesbeded tiracciwin n imnaɛ mi zi tgemmad. Ad tenxarṭred gi ljemɛiyya. Ad tafed cin lḥell akin-nneɣ imxumbar am ig neǧǧa. Aqc. Aqc. Qa necc wa zemmaɣ ad kceɣ fus-inu i cin n wudem wa d-tiqqim. Cek min umi zemmaɣ, hiya sxedmeɣ ayen umi ruḥent tracciwin. Ayen umi zemmaɣ. Aqqa yessexdem ay ɣay. Ih, ma ɣa lla. Maca imi zi ɣas xerfeɣ d racca-ya, dɣa mi s-ɣa kkeɣ sseqqa. Wellah ya weddi. Hni taɣerrabut-nnec, nɛam a sidi, tusid ɣari ɣer masi, ksi tracci texsed ci. Icek, waḥed ijj ca? Ḥdaǧu. Ih, ḥdaǧu. Ḥdaǧu ad aɣ-kcet tisaɛt tazu mi s-ɣa tekked. Ɛellal, wa d aca zi ṭṭabit uḥenjar. Maca wellah ma d ay dduxet. Ssneɣ cumi txeṭṭeḍ. Ssneɣ cumi d azu tawḍ. Maca wellah ma ɣas tawḍ. Maca ɣak. Muhim, kenniw ma teḥdajem ca n lḥajet qa tessnem lbiru mani yeǧǧa. Ɛellal, iɛawen Ṛebbi. Allah iṣebber-kum. Allah iɛawen, Allah iɛawen. Allah iɛawen. Allah iɛawen. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Aḥeqqa, qa ur tennid mux teggad gi tɣuri-inem. Qa twarid, lbakalurya teqseḥ. Ur ǧi bu d lbakalurya i iqesḥen a Malak. Ḍḍuruf i iqesḥen. Wellah illa ɣam rḥeqq. Melmi tfekkaɣ tafeɣ nedda d as walu. La sbiṭarat, la ljamiɛat, la ibriden. Ur uxna nudxel i lmuckil-nni n Nigru. Min i tɛna Nigru ya? Ma ɣa tessined. Ddnafer-nni ɣarsen tiracciwin gi rebḥar. Sqa wa a Malak. Xli d yemma tazwat tebɛed di ttijara. Iserman walu. Saɛd, mmi-s n Ɛisa. Alu? Yah, ɛeqreɣ nnemra-inek. A zun m-iniɣ ma nemsaga, qa ɣari ijj n rexba yessefraḥ. Ṣafi, waxxa. A nemsaga ɣa uɛecci g rqahwa n Parkinchid. Yalla, beslama. Waxxa. Ncallah. Yalla, beslama. Mec miɣa. Ixeṣṣ ad k-seqsaɣ x stage waha. Yazzu cmi seqsaɣ x stage, niɣ yazzu cmi seqsaɣ ci n ḥajet nneɣni. Tuɣa seqsiɣ. Wa yeqqim ca, nhar-a tlata n tṛacciwin i ɣarsent. Iselman d uqriren yeɣran. Muya taḥit ixra. Wa ssiɣ man ddeɛwet ad nxirqen qaɛ. Xems xariq. Tfekkaɣ ad semḥeɣ. Wa da teqqimeɣ ɣa tamara n lbaṭel. Ula d Mḥend tuɣa da yettawin iselman, ula netta ɛeṣṣben-t meskin. Iwa? Min ɣa tekked? Wellah ma ssneɣ a Layla. Tfekkaɣ a kim-ssidfeɣ ṣafi a kim-texdem di lmeɛmel. Maci i tɣuri-nnes. Menna tɣuri yeqqimen a Layla, Allah yehdik. Ggwa tkemmer. Ayya, Faṭima. Taɣennant tcarz. Ɛad rux. Turi, turi. Ha weddi mra yeqqimen a yemmu. Ra lmeɛmel-nni ad ibelleɛ. Cḥal gin iselman? Aqa-c ksi kulci, 200 duru. 200 duru. Xmi iqeṭṭa ca n ubrid, labud ma ad ibda ubrid nniḍen. Min s iqeṭṭu, netta rebda ad beddun ca iggaḍ ɣer zdat. Tudert wa tsemmeḥ deg wiǧǧan-nnes. Ad ten-tecc, ad ten-teffeẓ, maca ɛemmas ad ten-tesseɣri. Labud ma n-tessusef deg ij n ubrid nniḍen. Tudert tegga ɣer zdat. Wa texs wi xas ɣa yeggen ṭṭqenni xa t-ijarr ɣer deffar. 99, 70. Voilà. Alu. Necc d Samir. Xseɣ ad cem-ẓreɣ ḍaruri. Lla wa zemmaɣ. Nhar-a ɣari tiɣuri. Iwa qa nniɣ-ak qa ceɣleɣ zeɛma. Qa manaya g lmeṣlaḥa-inem. I melmi wa ɣam bu ccɣel? Maca ɣam, qa ad rajiɣ tilifun-inem. Ncallah. Sbedday da ɛafak. Malak? Sbedday da ɛafak. Malak? Mliḥ? Mliḥ, lḥemdullah. Samḥ-ayi ɛeddbeɣ-cem. La, wa din bu lmuckil. Ad nraḥ ad neqqim di lqahwa. Azul. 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 Min ɣa teswed? Lɛaṣir n ccin. D ijj n lqahwa. Mux teggad gdi ɣur-i neggi lmeɛad? Mliḥ. Waxxa aseggas aneggaru itas-d cwiya yeqseḥ. Ssneɣ. Ha stage, ha tiɣuri. Waxxa nnan-d xli lmuckil n Nigru. Nigru? Xseɣ a k-iniɣ d ddnafer-nni gi ɣarsent tiracciwin gi rebḥar. Ih, ḥeqqa mi tewwḍed gi manay-nni? Ɛla ḥal ad yili ijj n rexbar iṣbeḥ ibeḥriyen. Ncallah. A cem iɛawen Ṛebbi gi kulci. Uca teɛjibent-ayi temɣarin-a gi ǧan teggent lmejhud. A zun am-iniɣ baba qa yeqber x stage-inu. Wellah ma ufiɣ min ɣa k-iniɣ. Cukran. Wa ɣa min ɣa tinid. Tkel ɛla Llah, u di wecca raḥ i d-tebbi stage-inu. La Ssi Sɛed. Qbel ma tkemmel, sber a ssi, ɛafam. Waxxa Sɛed. Maca qa fekkaɣ mliḥ, ufiɣ ixṣṣ-ayi ad ajleɣ stage-a. Maɣa? X Samir uma, yak? Din cwayt zi manay-nni. Maca ixṣṣ-ayi ad riɣ agim x umbar ibeḥriyen. Ixṣṣ-ayi a sen-fekkeɣ lḥel. Maca qa rux-nni di qa ufiɣ-asen lḥel. Ih, maca manay-a itawi cwayt n lweqt. Malak, waxxa ɣa bu lḥeqq ad afeɣ gi ccɣer-inem. Maca necc tura riɣ zeɛma ad teɛdred jan stage-inem d lbeḥt-inem. La Sɛed, itawi-ak-d Ṛebbi waha. Qa ǧi ci ayenni wahi ɣay. Tiɣuri-inu, lbeḥt n ttaxerruj, ccɣer n taddart, manay kulci imun xafi. D cem i ɣa yessnen. Maca necc tura riɣ tanitin d lfurṣa mi gi ɣa nessen ayaw-ya mliḥ. Maca ḍaruri cem i ɣa tkemmred ccɣer-inem, ṭṭef raḥ-ayi di stage. Ccib d Facebook. A yemma ḥenna, Facebook x tuksa. Imcumen imeɣrabiyen wa ssimen ad afen qaɛ ḥuja ixan. Wa ssimen lxuṭṭa i dinni yeǧǧi-s Ɛellal. Wa d ḥenja ma diri ǧa ifassen-nneɣ uca lxuṭṭa tasennit. Necc tura riɣ taḥenja-nni ad aneɣ-tawi ɣar lmacakil. Ma lmacakil a wlidi llah? Wa twiri ṭawen necc tekkaḍ isent messi. Iwa, ṣafi. Ejj ḥenja Nadira. Necc lmuhim ad iyi-tbeɛɛed xemmi. Wellah ma ur xas yarzu netta, ur xas yarzu nettat. Tufi-t yeǧǧi-s ubeḥri ameqqaṣu. Twariḍ tmir ɣa Saɛd? A tamsit. Yemma? Yemma, min tegg daniti? Ssneɣ a mmi, ula cafeɣ dantit. Cḥal zeg ma qa kcem beɛda? Yallah ɛad. Ur teswid walu, ur tḍelbed walu, cwiya? La, la, la. Ur ǧi bu walu a mmi, ur ǧi bu walu. Mux teǧǧi beɛda yemma, mliḥ? Lḥemdulillah a mmi. I baba meskin, aqa-t mliḥ? Cwayt. Ɛad teddi ci x iḍan-is, yak? Fadden ṣanin tuft. Ula d nnḍa yenqes-as. I cek a mmi inu, mamec teddi? Mliḥ yemma, lḥemdulillah, mliḥ. Lḥemdulillah. Ax a yemma. بارك الله فيك. Xenni ɛad wa tufid ca n ubrid ɣer lxarij? Ɛad walu yemma, ɛad aqi trajiɣ. Abrid iqseḥ g ussan-a. Kulci izeyya. Wa teqqnid. Ra icta bac a mmi inu qa din tawḍed. In ca Allah yemma. Iwa cejjeɣ a mmi inu ad kkaɣ ad raḥeɣ qbel ad qḍant ṭaksiyat. Dɣiya, dɣiya? Ad raḥeɣ a mmi inu. Waxxa yemma, yalla. Yalla, cem tqarreb ci ḥaja. Kamarero, as wejdi lqahwa inu, qa usiɣ-d. Tferḥeḍ? Tjehdeḍ. Dɣiya tgid nnuba-ya, dɣiya teswid akis lqahwa. Ussa min din zi lqahwa tsawent. Ana d Ɛeffan n tmaziɣt a Samir. Maɣa min tgid cek i kna? Maɣa min giɣ ur ǧi bu d wenni netta. Tɣeḍaḍ-ayi. Tekkid awar-nni ad temsagad ak tḥenjat. Yak nniɣ-ak ad k-ssiwreɣ nnit. Aḥamuc tusa-d aɣay nnit. A xas ad zreɣ nnit. Ata tennid-as ruḥeɣ zak Samir. Amux nettafeq. Mi xef i nettafeq? Belli atas akid g stage g uɣarabu. Ur nettifeq ci. Mani deg tezweǧ ǧifin g ccekwa. Saɛd-nneɣ. Beɛɛed i tḥenjat s rxaḍa. Niɣ necc d cek a naweḍ ci n ṣṣdeɛ yemɣa jar-aneɣ. Thedded-ayi niɣ a Samir? Teddaɣ zzak. Waxxa. Ruḥ ssiwer akis. Maca mara ur tewwḍeḍ ɣa walu, tafud ay tased walu. Waxxa? Yih. Ur ssmix-iyi. Yih, mettafqin. Waxxa. S ttewfiq. Ruḥ axṣaḍ umen ɣij n wawar aytma. Nixsna ad yugar yugar. Wa ɣay min dum ɣa ggeɣ. Ta d lqudra n Sidi Ṛebbi. Mi tuɣa teqqar malak-nnek a Ɛellal? Mi tuɣa tessawar waha? Malak-inu ɣas min ɣa hegran nettaf. Lmejhud-nnes qa teggit qa trajaɣ amecnaw kenni. Iwa 10 ibeḥriyen qa ugan. Waqat mliḥ g leɛrac n Ṭanja. U d Ṛebbi ad ten-netbeɛ ḥsen. Xtani a Ɛellal, tura tiracciwin mqawas nti msɛa walu. Ana tmaziɣt a bnadem. Sfaǧid xan ɣa Mḥend uyay. Yiwet tiracciwin-nneɣ wa s-teɛjibent i nnigru. Timaɛẓagin. Zawax min izreq f rebḥar d akk ktaẓ izawan rebɛer. Ktax min iqqaɛ min iǧǧan d raẓ, ɣas iqqen urajiḍ. Ura d asitem, ireqf-it uqarrem, wa yejji imezri min ɣa yessuter. Ṣafi. Kulci zzenzeɣ-t. S ṭṭabla d lkwarsi ula d lbidu zzenzeɣ-t. Bṣeḥtek. Imi texsed, a nejjeɣ a necc tfuct niɣ? Wa ssin d lḥal mi ziɣ ibeddel. Mani neǧǧi di leḥsen. Ha zzenzen-ten. Cḥal am d-iwin? Cḥal ma, muhim kkseɣ-as nnan-nsen. Imi ziɣ nɛic. Ṣafa, ṭaḥ ad texdem di ṣalaḍ-iru. Teqqad am ya yemma min teqqad? Tiɣri-nnem teqḍeɛ. Aya jada ṭaḥ ad texdem d la ccmam tiqrinin-nnem. Mala ya yethimma ya inic. Icem tcawaḍ aki beɛda? Ini tcawaḍ aki? Necc d yemma-m, necc i cem-iɛebban, u necc i ssen meṣlaḥa-nnem, tesrid? Mara yeqqim lḥal ammu, ula ṣalaḍ-iru-nni ad ibellaɛ. Cekka yumi teḥrid, ɣa tesbeɛc n tudert. U ɛla ḥsab min d-yewwḍen d rexbar zi tendint n Lḥusima, aṭas ibeḥriyen hajan ɣer tneddam nniḍen zeg akter n tṛacciwin i d-iṣen iɣerras s tenfir. Nnigru iqda xaneɣ daniti n Girmuyi, ma imaǧǧa ci ubeḥri xaṣṣa di tṛacciwin. Nuḥer ma nesɣuy wala d ijj ad aneɣ iṣennet. Nuxa uɣa neɣ bu lḥel, illa ass-a nxwes azid n dinta, li'anna ma kayen ma yedder, kulci d taxessart. Manaya ma yemkenc. Aqa-neɣ g ij lmuckil d ameqqran, nnigru yessekk-it xaneɣ. Necc manaya qa bezzaf xaneɣ ibeḥriyen iqḍa-yasen ṣṣber. Bezzaf ibeḥriyen ugan. Nnigru yugad yuga, ixeṣṣ-as labud lḥel. Necc neṭṭalab zi lmes'ulin ad afen lḥel i manaya. Necc znuziɣ iserman, maca nhar-a d aneggar. Minzi wa qqimen bu iserman d uqriren yeɣran. Saɛdin waha tuɣa yetmenḍar xwat tifed. Ula d lmuyi-ya d ur yessaggad, ibeḥriyen merra xran msakin wa ufin min da ɣa ggen. Nessitim ad aneɣ tafem ca n lḥel i manaya. لا زالت هجمات الدلفين الكبيرة أو النيجرو مستمرة على شباك مركب الصيد، بحيث يعمد للدخول بكل قوة في الشباك وتمزيقها ثم يأكل محصول السمك. Irigman tni nɣin-t wa? Ala, memnuɛ, ma kayen iḥemma-ten ijj n lmunaḍḍama qqaren-as UNCOMPAS. Waxxa d Lmeɣrib ifirma x littifaqiyya iḥemman marka-ya iserman. Sidi Ṛebbi d ameqqran a Salim. Maca qa wa qqaren-as lintiḥar. Mara nesbeḥ di rebḥar-a, ad tafeḍ xaneɣ ddiq. Arra karanuya. Ǧǧi ma ɣa nraḥ. Aqci inujiwen xeccen. Aqa min dak qqaɣ. Min ɣa neg rux a Ɛisa Ɛli? Ad nejmeɛ tracca niɣ min? La, ad neṣber cwiṭ, ad t-neḥḍa. Nhar-a dɣa yemma ɣer Ɛisa. Ya ddwa dakis. Wah, labudda. Maca meskin baba ihrec aṭas. S minzi? Wellah ma ssneɣ. Tenna yemma meskint uffen-as iḍan. Yeqqim qaɛ yezmer ɣas nibet. Uktar uxayan inqes-as nnḍar, yeqqim iẓar. Wa twuri qaɛ? Yeqqim ca itwara. Min ma timu ɣer? Smeɛ, ɛeggeḍ. Ini-as i yemma-c ad tawi ɣer baba-s askellef ɣennit. Ɛafak a xali Ɛisa. Ɛisa Ɛellal. Wa Ɛisa Ɛellal. Kan ugar, kan. Idnafer? Ugan. Ad dewren a Salim, ad dewren. Mri dɣa dewren, ad taf dewren di ǧǧini. Rmi ugan. Ẓẓer cwiṭ Salim. Ad ḥḍiɣ nnit. La, maɛlic a Ɛisa Ɛellal. Maca qqim mliḥ ɣ-aqqi. Malak inu tenna idnafer ad iqeddacen. Yemken trajan anuya ad dewren. Min tga Malak gi stage-nni? Iwa txarṣ ra nettat tenna-c ad t-najjel. Teksa yakan ɣer amnus meskin. Ay dak ijj n lamal imɣa, Ɛisa Ɛellal. Nettat i ɣa d umbar, in ca Allah. Nniɣ-ak, ma ɣa nteg lxuṭuba, nsemma x waya waya beɛd. Mara d ijj n wawar qqnen nnat. Mara tmarid ad tafeḍ ḥaǧa uxra a Salim. Azuɣur-inu ad yanaw, Ɛisa Ɛellal. Wac di rexbar-nnem a Malak belli lwizara qa twafeq liqtiraḥ-nni tuɣa tennid, tenna qa netta tuɣa bu lmuckil di ibeḥriyen ad steɛmlen aqarqeb niɣ d rranin biṣṣaḍ. Irexden ad ssekn l'alat-nni teggen ṣṣdeɛ s wadday waman. In ca Allah, zi ijj n 3 iyyam ad irint. بارك الله فيك السيد المدير. Necc ad am-yinin بارك الله فيم, qa manawiya kulci tcemmi-t-ik. Zemma ad raḥeɣ ad ṣfaḥeɣ baba, bac ra netta ad iṣfaḥ ibeḥriyen meskin. Ad rexf. شكرا السيد المدير. Bla jmil. Tṣuna-yak tilifun. Alu, baba. Xseɣ ad k-iniɣ qa lwizara teqber. Yyeh. Ijj n 3 iyyam ɣa-neɣ irint tmacinat-nni teggen ṣṣdeɛ. Ɛafak a yeǧǧi, ɛafak, Allah yarḍi ɛlik. Wah a yeǧǧi, hatin ɣer ibeḥriyen marra. Allah iɛawen a jeddi, ɛafak, ɛafak. Min din a Ɛisa? Arra kan uyax nnici min din. I ddnafer? Yemken ad yiri ruḥen xu. Yeǧǧi, qa ɛad txeyqed x yemma-m. Ma tugad ad tfehmed a yeǧǧi maɣa. Qa necc d yemma-m xseɣ-am ɣa rxa. Ucem a yeǧǧi qa cem ɛad tamẓyant ḥuma taḥed ɣa t-yeddan yegjen ad tɣaḍ. I tiḥamucin i iraḥen? Aqa qqant. Xla d ijj n ḥact ur sent-tuqiɛ. Marra tin iruḥen tura d ict wa temric. Teẓrid-tent? Wa ɣa yawin ict n tekka, xla ḥedd wa yessin mani truḥ niɣ mani tessens. Wa ɣam iǧǧi lḥeqq ad tessiwred x yessi-s n midden am ur teẓrid. Necc wa zemmaɣ ad jjeɣ yeǧǧi taḥ temmenḍa jari marrak. Teqqad-am ihi a yemma min teqqad. Qa necc mmɣeɣ, ssneɣ min tegga. Tessned min d-am ɣa iniɣ? Ad taḥ ad txedmed di ṣala di rud ɣi wa bic mmi-s n ḥlal cem ɣa yeṣṣan. Allô Malak. La walu. Ǧǧiɣ ci mliḥ waha. Necc nhar-a farḥeɣ aṭas. Iwa raḥ-d ɣaya lmeɛhad ad kim-bḍiɣ cwiṭ n lefraḥt. La, ar ɣa tased. Xala Mina. Ṣafi, a cem rajiɣ, maca ur tɛeṭṭaci. Xmi ɣa txedred bippa-d xay. Yalla. Bye. Zi ssa ijj n 3 iyyam ad ssekn ci paratuten teggen ṣṣdeɛ s adu waman. Ixenni xmi d asen-itesra nnigru, itrakwer x trecciwin. Kul ijj n diri ɣas ucma paratun usma. Anza cḥal ɣa ssekn, xenni nxza mamec ɣa nebḍa. Ahlan a mdukkel. Sidi ɛla slamtek. Tɣabed xaneɣ anna min ḍurent weḥcic. الله يسلمكم. Mamec teqqim iǧǧi-c? الحمد لله. Lḥemdulillah. Nniɣ-ac, adwar-nnec da yesserfadj. Malak inu tufa-s lḥell i nnigru. Menhu d as-teggen xeddmen iparatun? Axmi d ɣa reḥgen ad taf Malak inu ad awem-temmer mamec xeddmen. Abuziyan? Allah a weddi. Wa tsetḥi amu d as-teggen? Tekksid imcan-inu, tiwid arezg n tarwa-inu. Ih, teqqad a Mḥend, min d ac ɣa kkseɣ necc? Ih, ɛad rux. Ɛisa tuɣa kker tzebber dayes, rxu dafa tamum drur. Tataris nnek? Ih, teqqad. Ak qabila ḥabak ɣadi bɣa ɛusrek. Ɛni dayes tɛal. Wa dayes. Ma d win aqqa, wa tsetḥi. Kkes! Buziyan? Min tegg ammu? Iḥqar-ayi. Iweɛqer deg-s. Zid anu ya cwiṭ. Zid, zid. Allahu akbar. Rxu ixeṣṣ-ak ur twara tattawiɣ ya Ṛebbi tastegɣ ccemyu. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. U manaya yettawi aṭas n lmaṣarif, d waṭas n tmarast nnec. U mɛa kulci d Ɛisa i rinnuɣ. Buzeyyan, turid cek Ɛisa ad igg manaya fi sabil llah? Ɛellal, necc ma yeǧǧi wah. Ih a Buzeyyan, ɣark lḥeqq. Yeǧǧi-c d tamezgarut. Qa twarid necc ixewwej-ayi manaya. Minzi twariɣ Ɛisa ɛemmas ad igg ci n lḥajet am menwa. Ya zur a kis xedmeɣ. Ini ixeṣṣ ad nenɣ ibḍa a Buzeyyan. La, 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 Ɛisa, wa qa ca manaya. Neccin ɛemmas a nemsebḍa. Wa ssineɣ a Buzeyyan, wa ssineɣ. Bṣeḥtek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xali Ɛisa. Tuɣa tǧuzed, ha? Wah, ǧuzeɣ cwit. Iwa. Anda ixeddem baba-k? Yenna-k a xali Ɛisa, baba meskin yehrek, ur ixeddem ci. La, ixeṣṣ a tuɣa ad ixeddem. Illa ixeddem gi tfeǧǧaḥt, wah. D wa xum ixeddmen? Necc i ixeddmen cwi x taddart, wah. Yemma-c? Min yuɣen yemma? Min tegg? Ur tegg walu, aqa treyyeḥ gi taddart, tqabar baba. Aqa-c. Sɛu-as-d ɣa ddwa. Ɛafak aṭas a xali Ɛisa. Buzeyyan. Mliḥ. Jjiɣ-c ffɣeɣ ag Ɛisa Ɛellal, jjiɣ-c tranquille. Ana uḍḍay. Wa tessned min di tuɣa? Tura ttṣuniɣ-ak-d uxa tkessit ci. Zi ssenni d ur ṭṭifeɣ tilifun-inek lebda ixsi. Tuɣa beddleɣ nnumru. Ḥeqqa Mebruk. Nnan-iyi-d ur ḍarra yesɛa Ɛisa. Ma hḍer ɛibni? Ḥaca. La necc nniɣ-ak mebruk wa. Twari ɣir hada necc dis ɣder n wawar. Ḥcuma a Buzeyyan. Maca d ur ufiɣ Ɛisa yesɛizz-ac bezzaf. Zemreɣ ad ssneɣ min ibeddren? Min ibeddren huwa di ǧǧi tharij. Huwa ufiɣ min zi t-sɣeggeɣ ddwa. Huwa d ṣṣer di ccay. Huwa ma rwasi yexray, yexray. Wa tarwin ufin min ɣiccen d manaya d manaya di ibeddren ṣaḥ. Iwa manaw uɛeṭṭay-a? Qa ǧuẓeɣ. Yalla. Min ɣa yegged? Tuɣa kra hadi. Ḥeqqa mi tuɣa iqareb ẓẓenni. Iqa ssnat Si Ɛisa, yusa-sen-d iqseḥ di tura nekkic. Wada d amǧuker-nnes? Aṭas i nwaɛca tɣuzi trici camanaya. Min da izemren amer iḍif ca n xedmet taṣebḥant? Wani nwa turin cay menni. Wa iwaǧeb d amǧuker-nnes nci. Buzeyyan. Txaṣ cay aṭas wa ksib urhem. Axu ɣa tirid mliḥ. Ala Saɛd, wad ɣer ida ɣer uɣerrabu qa d Buzeyyan itraja-c. Yallah.